Zaj no yog ib zaj uas tsis muaj kwv tij es nrog luag mus caum tsiaj, mus caum kauv caum npua teb los luag faib tes taw rau xwb. Yog ib zaj dab neeg uas tu siab tshaj plaws. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv muaj caij nyoog yuav rov qab los tham ib zaj dab neeg ntawm no rau peb sawv daws mloog. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg uas tsis muaj kwv tij. Niam txiv yug tau tshuav ib leeg nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj muam tsis muaj tij ntxiv. Yug tau nws ib leeg xwb, tu tau nws loj hlob, nta tau poj sev rau nws tag. Luag tej saib tsis taus nws ces thaum luag tej yuav mus yos hav zoov ces luag tej hais tias, Mus laj, Tshua, koj nrog peb mus. Mus es tau tus loj los peb sawv daws noj, tau tus me los peb sawv daws noj, es sawv daws mus ces thiaj sawv daws tau na. Thaum luag tej xav kom mus ces luag tej hais li ntawd. Mus pom tsiaj, txawm mus tua tau ib tug kauv. Mus caum caum tus kauv ntawd ces Tshua pom, Tshua mus nyas pom, Tshua tua ib phom ua cas raug ntawm nws lub hauv caug xwb. Tsis raug tus kauv ntawd, tus kauv ntawd tsis tuag, lawv muab caum mus ib qho deb tsawv. Thaum lawv muab tus kauv ntawd vij, muaj ib tug txiv hlob, nws yog txiv hlob kwv tij xwb, thiaj li tua ib phom raug ntawm nws lub nrob hauv siab ntawd ces tus kauv tuag kiag ntawm chaw. Thaum ntawd lawv los faib nqaij, lawv los muab tus kauv ntawd phais faib nqaij. Lawv faib ib leeg ib phuv uas zoo zoo nkauj tag lawm. Tab sis nyob li ntawm Tshua, Tshua ces tsis muaj kwv tij. Lawv khuv khuv xim tsam ib chim muab rau Tshua lawm ces lawv ho tau tsawg. Lawv thiaj li txiav tsuag tsuag tau ob sab tes thiab ob sab taw, thiaj cev rau Tshua hais tias, Tshua, koj yog tus tua tsis tau ces koj txhob xav li cas, koj tua qhov no tso. Lwm zaus yog hais tias peb tua tau ntxiv no peb mam li muab nqaij rau koj, es koj txhob tu siab na. Hais li ntawd rau Tshua ces Tshua yeej tu siab twj ywm hauv siab hais tias, Os, tsis ua li cas, nej faib li cas los kuv yuav li ntawd xwb mas, yeej tsis ua cas li, tseem tshuav ntau ntau zaus, es lwm zaus peb tua tau los kuj mam li faib. Tus no tus me xwb, lwm zaus peb tua tau tus loj los nej mam li muab rau kuv los yeej tsis ua li cas. Tshua ces nim tu siab twj ywm. Thaum lawv muab cov nqaij ntawd ev tsuag tsuag los mus tsev, Tshua ces yog tus lawv qab. Nim muab qhov niag nqaij ntawd khuam kiag ntawm lub xub pwg los mus, yuav sawv tsees los mus, lub kua muag mas nim poob twj ywm hais tias, Ntuj, ua cas kuv niam thiab kuv txiv, cas nej yug tsis muaj kwv muaj tij rau kuv, es luag tej nim saib tsis taus kuv. Luag tej faib nqaij cas nim tsis faib rau kuv, nim faib tes taw rau kuv xwb. Ua cas yuav tu siab tag npaum li no? Yog hais tias kuv muaj kwv tij ntshe lawv twb pab hais ib los tias kom faib sib npaug. Ua cas yog kuv ib leeg xwb es lawv yuav tsis ntshai kuv li? Yog kuv hais ces lawv yuav tsis saib kuv, lawv yuav muab kuv cem kiag, ua dab tsi lawv yuav tsis hais kuv ntxiv. Es yuav tu siab tag npaum li no, mus dab tsi lawv twb tsis xav hais yus li, qhov yuav tsis tau, lawv yeej paub hais tias lawv ua tsis tau lawm ces lawv thiaj yaum yus. Lawv yaum los tau lawm lawv tseem muab li no rau yus xwb mas tu siab tshaj. Xav hais tias zaum ntawd lawv hais li ntawd ces muaj li lawv hais, es nyob rau lwm zaus tso lawv mam li faib nqaij rau yus es txhob maj xav dab tsi ntau ntau. Tsis xav lub kua muag nim poob twj ywm. Thaum lub kua muag txiv neej yawg poob nthav ces yeej yog tu siab tshaj plaws thiab nws chim tshaj plaws lawm. Los mas nim maj mam lawv qab, nim muab ob sab niag ko taw kauv los ob sab niag tes kauv mas nim saib mus saib los hais tias ob sab zoo no xwb yuav mus hais li cas rau poj niam me nyuam tom tsev. Lub kua muag ces nim poob puag tom chaw mus tua kauv los ti nkaus tsev, los txog twb qhia tsis tau rau tus poj niam, chim chim, lub niag qhov muag ces liab ploog xwb. Quaj quaj twb zoo siab lawm los cev kiag rau tus poj niam, tus poj niam tias, Koj txiv, ua cas koj mus tua li cas ho laib li no xwb, cas lawv ho faib li no rau koj xwb? Tshua ces teb tib tug niag ntshaus ntsho hais tias, Koj niam, lawv muab li koj ces twb zoo kawg lawm es txhob xav dab tsi, kom tsij coj mus ua tsuag tsuag tsam ib pliag me nyuam yuav noj. Tshua tus poj niam ces yeej tsis nkag siab li, xav nug los ib tsam Tshua chim ces kav liam coj mus ua tsuag tsuag, coj mus plhov tsuag tsuag, kuam tsuag tsuag es coj los tsaws rau me nyuam noj. Coj los ua rau me nyuam noj tag los me nyuam quaj ntsig qees hais tias qab qab es xav noj dua. Xav noj dua twb tsis pom qab yuav muab qhov twg los rau me nyuam noj lawm. Tshuav thiaj tias, Me nai, tsis txhob quaj, lwm zaus yog hais tias txiv mus caum laib ntau no ces txiv mam nqa los es nej mam li noj, lwm zaus txiv tseem yuav mus dua. Hais li ntawd ces me nyuam zoo siab, me nyuam nrog Tshuav tham mas nws hais tias, Koj mus ces tua taus koj nqa lub noob qes, nqa thooj nqaij loj loj los rau kuv. Tus twg los tus niam hais li ntawd. Mas Tshuav lub kua muag mas nim teev yees yuav si ib tsam ces me nyuam ho pom. Txiv txiav muag los zoo li kua muag yuav ntws tiag tiag, es yug los tsis muaj kwv muaj tij mas yeej ntshaw tiag tiag. Tshuav ces lub kua muag nim yuav ntws tiag tiag los kav liam ua tiag ua tsis txhob pub ntws tsam ib pliag me nyuam pom. Ces nyob rau zaum thib ob uas lawv rov qab mus yos hav zoov mus tua tsiaj nruab nrag los noj dua. Thaum ntawd lawv rov qab tuaj yaum Tshuav, lawv hais tias, Kwv, los peb mus las. Zaum no peb mus mas peb yuav mus tua kom tau tus loj loj thiab peb mus deb tsawv ntag na. Thaum ntawd Tshuav ces zoo siab hais tias zaum no tej zaum lawv yuav faib nqaij rau kuv tiag thiab lawv yuav tsis dag kuv li yav tas los lawm. Tshuav thiaj li npaj khoom zoj zeeg. Tshuav tus poj niam los hais tias, Koj txiv, kav liam, lawv mus lawv los mas, txawm tias peb tsis tau noj los kav liam, es koj ib leeg xwb twb tsis muaj leej twg nrog koj ces kav liam tsis mus. Tshuav hais tias, Koj niam, tsis mus los yuav tsis tau noj tiag tiag, thiab me nyuam twb xav xav noj li, cia kuv nrog lawv mus tau ntau tau tsawg los nqa los peb lam noj. Tshuav hais li ntawd ces Tshuav ev kiag lub hnab num nraub qaum thiab nqa kiag ib rab niag phom Hmoob mus lawm. Thaum lawv mus txog rau tom hav zoov ces mus caum tsiaj txawm mus pom ib tug npua teb. Lawv txawm caum tau tus npua teb ntawd. Tshuav txawm caum los rau ntawm cov kwv tij Hmoob ntawd, ua cas cov kwv tij Hmoob ntawd muab caum hnov tua ib phom nrov loj loj xwb ces Tshuav los tsis tau txog. Ua cas Tshuav hu los tsis hnov lawv teb, tsis hnov aub yuav tsem qhov twg tuaj li. Ua cas ntsiag to lawm xwb lauj, yog lawv mus qhov twg tag lawm? Tshuav thiaj li tua ib phom seb puas hnov lawv teb qhov twg tuaj los ntsiag twb to. Ces Tshuav mam li tsoo hav zoov los txog rau tim qhov chaw uas lawv phais npua. Los txog tim no ua cas pom lo lo ntshav, pom nplooj nplwg uas lo lo ntshav xwb. Ua li cas tsis pom lawv nyob qhov twg li, ntsiag twb to ho tsis pom ib tug aub li lawm. Tshuav xav hais tias ntshe lawv caum tsiaj mus deb lawm ces kav liam, es kuv tsis pom lawv qab lawm ces cia kuv ib siab los tsev. Ua cas Tshuav los tsev, Tshuav twb tsis nco qab xav dab tsi li, cia li los twj ywm maub rig ruag los tsev xwb. Tshuav los tsev ces los tib tug niag tshaib tshaib plab ho sab sab tas zog. Maj mam nkag nkag los txog tsev hais tias, Au, koj txiv, koj twb los los? Ua cas lawv los koj ho tsis los, koj tseem ua dab tsi na? Au, es hlob lawv twb los los? Lawv twb los los, lawv twb los txog pab tag lawm. Ua cas lawv mus tua npua teb, npua teb loj thiab lab nqaij ntau ua luaj, cas koj ho tsis tau thiab koj mus qhov twg lawm tsis yog koj tsis nrog lawv mus los? Ces Tshuav ces tshaib tshaib plab tas zog. Ntuj, ua cas zaum no tseem rov qab yog raug lawv dag dua lawm thiab, tshaib tshaib plab yeej teb tsis tau tus poj niam li ces. Ho yog hais ib teg hmov ntse dej los rau kuv noj, kuv tshaib tshaib plab thiab nqhis dej li. Thaum ntawd Tshuav tus poj niam thiaj li mus hais kiag tau ib teg hmov ntse ib qho dej los rau Tshuav noj. Tshuav ces niam maj mam noj tais mov, ho lub kua muag ces niam poob twj ywm. Niam poob tas lub no poob tas lub tod, kua muag mas niam si niab xwb. Tshuav ces lub kua muag ces ntws si, hais tias zaum no yus tsis muaj kwv muaj tij ces luag yeej saib tsis taus yus tiag tiag, es luag yeej ua tsis saib yus lawm tiag tiag. Tshuav ces tu siab twj ywm, tab sis Tshuav tus poj niam ces tsis paub, hais tias, Koj txiv, koj quaj dab tsi? Muaj dab tsi, tsis yog koj ntshai dab tsi los cas koj tsis kam qhia rau kuv? Tham qhia rau kuv, yog koj ntshai qhov twg lawm los kuv mam li hu koj plig los mas. Tshuav ces ntsia Tshuav tus poj niam tag ces Tshuav quaj quaj, mas niam noj mov tib tug niag ntshaus ntsho nrog tais mov ntse dej xwb. Koj niam, tsis muaj dab tsi os, twb yog ua cas lawv tua tau tus npua ntawd lawv tsis tos kuv, es lawv ho los ntsiag to lawv hais li cas rau koj? Lawv tsis hais as, lawv hais tias lawv tsis pom koj, xyov yog koj mus qhov twg lawm. Ntshe yog koj tsis nrog lawv mus, lawv tsis nco qab saib koj lawm, ntshe koj tsis nrog lawv mus xwb, lawv hais li ntawd rau kuv xwb. Tshuav ces haj yam tu siab, xav tsa kiag lub suab quaj los ntshai ib tsam txaj muag thiab muaj neeg hnov. Nim tu siab twj ywm rau hauv nruab siab hais tias zaum no yus tsis muaj kwv muaj tij ces cia yus yug kom tau me tub me nyuam kom coob coob, es lwm hnub yus tej tub los thiaj tsis ntshai kwv tij, tej ntxhais los thiaj tsis ntshai viv ncaus. Tshua ces quaj quaj xav twj ywm li ntawd, Tshua thiaj li tseg kiag tsis nrog lawv mus ntxiv. Yog Tshua xav mus los Tshua kuj mus ze ze ntawm tej qab teb tej luag teb tej es Tshua rov qab los xwb. Tu siab twj ywm tab sis tsis pub rau lawv paub vim tias yus tsis muaj kwv muaj tij ces yeej yuav vam lawv xwb. Es cia txhob pub lawv paub tso, ua tus nyob twj ywm ua tus ruam ruam rau lawv xwb es thiaj zoo lawv siab, es muaj plaub muaj ntug lawv yuav vam lawv mus hais. Tshua ces tu siab twj ywm hais tias tsis muaj kwv tij ces kawg tag li no lawm xwb lauj. Tshua thiaj li yug kiag tau xya leej tub ho plaub leeg ntxhais. Tshua thiaj li zoo siab kiag lawm hais tias zaum no kuv yug tau lawv tsis ntshai kwv tij, muaj txhij muaj txhua lawm ces kuv zoo siab yuav tsis ua ntsuag li kuv. Es luag noj los luag yuav faib rau lawv noj thiab, lawv muaj coob lawm ces lawv yuav ntshai. Thaum ntawd Tshua thiaj li zoo siab los laus txog niaj hnub nim no. Twb los laus lawm los xav txog thaum twg mas lub kua muag poob thaum ntawd. Qhov niag nqaij xwb yeej tsis nqhis npaum li twg, tab sis mas qhov lawv ua rau yus ua cas yuav ua rau yus tu siab tag npaum. Yeej vim yog niam txiv yug tsawg tsawg, yus thiaj li ntshaw kwv tij tag npaum li no. Xav txog thaum twg ces lub kua muag poob thaum ntawd. Cov tub loj tag ua dab tsi los ua tib zoo sib nthe, kawm ntaub kawm ntawv los txawj ntse, ua rau lub teb lub chaw tus twg los saib taus, muaj nom tswv nrog luag tej ua lawm tiag. Es zaj dab neeg mus caum tsiaj no kuv muab tham los xaus li no xwb, qhov twg uas kuv tham tsis zoo thiab tham tsis raug nej lub siab nyiam los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, peb mam li nyob rau lwm zaus dua nawb. Ua tsaug rau nej lub sij hawm uas los nyob nrog kuv.